Djents, muito, muito, muito obrigado, muito boa noite, muito bom dia, muito boa tarde, tudo algen spadjadu na tudo kantu do mundu. Onda Francisco Carvalho, otu bes ku movimento e Praia para todos, Cabo Verde para todos, diáspora para todos, tudo pa nos companheiro Francisco Carvalho. Nu ten Yuka li na live, ma komu nu ten un un seson ki é di apresentason, Yuka, Yuka, bu pode faze bu apresentason. Alex, Alex, Yuka Barros ka meste apresentason, É praticamente kel-la ki ten sa pa ta fla li. e pa N da un boa noite a bo, boa noite a es grandi página Voz di Povo. Mais un bes N kre parabeniza-u na un excelente intervensons ki bu ten stadu ta faze, undi bu sa ta bu sa ta si sima bu ta kustuma ta fla, poi gentis i lánpida na na menti, undi bu sa ta fala i di intervensons importantis pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi i tudu ki ta kontise na Kabu Verdi, i tanben ta da bo noiti a bus ouvintis, tudu sigidoris di kel grandi grandi plataforma li ki sa ta sigiu i apoia bus bus intervensons. Boa noiti. E djentis, primeru di tudu nu ta fla nhos, nhos entra live, live é porta abertu, é na bu tilifoni, é di grasa, ningen ka sa ta ben kobra ningen, ningen ka sa ben briga ku ningen, ningen ka sa ben disrespeta ningen. Ma nha djenti, ki Francisco go é Cabral, é Cabral, só ka nhos sa ta aki. Djentis, txoma algen pamodi nu ata konvida nhos. Nhos ba ta konpartilha, tag nomi di algen, tag nomi di algen. You can, e ka sta lé kumentáriu pamodi pode ser mutu karagadu i midjór nu dexa li, el e ta odja live. Djentis, Exatamente. txoma algen, nhos konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. You can sa konpartilha pa si é bo tinha dos tilifoni go, nka se su ten. Ta, Mas não, kes N ten dos tilifoni, mas N ta prifiri ka uza kel otu asin, N ka ta odja kumentáriu, N ka ta nada. Si ten pergunta, N ta N pode responde. Djentis, nhos xinti avontadi, nhos skrebe tudu mundu, txoma tudu mundu pamodi no nu sa ta ben da kel grandi suporti Movimentu Francisco Carvalho, ke nos objetivu é transforma i mudansa di Kabu Verdi. Muda kel ki ten ki mudadu, ten ki mudadu. É nos é kel-la, anos nu sta luta pa mudansa. Si nu kre un Kabu Verdi djuntu, dja nhos konpartilha, txoma tudu mundu. Txoma tudu mundu pamodi nu sen kumesa live gosi li. N tene uns pergunta muitu inpurtanti pa N faze Yuka, ki sima nu sta ta odja, i Yuka é un algen ki ten influensia txeu na redi sosial, i nton, i kanal Voz di Povu dja abri porta oji, el ki sta ta ben toma konta di live. Ok, Yuka, xa-m faze-u primeru pergunta li, so pa nu pode djentis ba ta kuza li, nu ta ten un konbersa abertu. Modi ki bu sa ta odja i es pré-kanpanha, pô, no nu sta na pré-kanpanha, es pré-kanpanha li na Facebook ki sa ta fazedu di kandidaturas prizidénsia di paicv, ma baziandu na Francisco Carvalho, mo ki sa ta odja kel kel movimentu li sa ta bai? E más un bes, boa noiti Alex, boa noiti ouvintis di Voz di Povu. Alex, e ten un termu na kriolu ki nu ta fla, e kau klaru ka meste kanderu. E u ki sa ta kontise na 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 Kabu Verdi, nu sa ta odja, sa ntende, un onda amarelu. Mas es onda amarelu e ki staba pratikamenti iskisidu, pagadu o inifisienti e e kaba di ganha vida dipôs di ileisons autárkias undi e Francisco Carvalho e e derivadu a se luta e se trabadjus na Câmara Municipal di Praia e se perkursu komu pulítiku e omen e povu ganha konfiansa nel. Povu ganha kunfiansa nel na undi Francisco i sta na pontu di ser lider i presidenti di di paicv i diretamenti a primeru ministru di Kabu Verdi. I spera so pa N konpartilha pa uns grupinhu li. Odja un koisa li. Bu fla ki onda amarela labanta dispos di es autarkia li ki ovi. Ma sima nu sa ta odja li, sima nu sta nu ka pode fika. Abo bu ta odja ki es tudu. movi, ami kel é nha opinion, ago bu tanbe bu ta papia, un konbersa abertu ki nu sta na el. Tudu kel movimentu li a volta di PAICV dja kontiseba algun bes ki tudu mundu gosi ti algen di MPD dja kre bira PAICV. Alex, e tanbe nu ka, N ta aproveita N ta parabeniza tudu kes otus prizidentis di kamaras di kes otu munisípius di PAICV ki foi e vitoriozu na ileisons autárkias, pamodi e É klaru ki Francisco el só e é ka ta pode, pamodi partidu é un konjuntu di pesoas ku o mesmu objetivu pa leba partidu i país pa pa frenti, pa dizenvolve país. Nton, purtantu, es tanbe es ten ses es ten ses i inpreson dijital i na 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 kel onda amarelu li, mas i katalista mesmu, kel kel figura prinsipal di tudu kel onda li, sima nu odja duranti autarkias, ki fika ta oferese apoiu téknikas a otus kandidatus i apoiu i finanseru i a Câmara, por exemplu, di Boa Vista i otus câmaras undi PICV, Câmara di Maio tanbe, ya, Câmara di Maio, di, di, di São Vicente i mesmu dentu di, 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 di Santiago, Norti i Sul. I tudu é ideias di Francisco Carvalho, mesmu di uni sen apoiu di di PICvistas di nível más altu em termos di diputadus di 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 país i txeu ki fika ni outru duranti tudu isu ki ka da kara. Nton, purtantu, i Francisco tudu kel tempu li e kridita i é kel omi mesmu ki pensa, bu ntende, na un riunion di PAICV, un PAICV ku ku otu rumu i ku otu mentalidadi. Nton, pa u ki N sa ntende di sini bu menta un koiza muitu inpurtanti. I Francisco foi rostu di PAICV, kili ku kre fla ka lider di kes otus lider. Izatamenti, Alex. Francisco é prizidenti di munisípiu más grandi di país. Nu sa ta fala di nu sa ta fala di di un sidadi ku pratikamenti e kuazi metadi di populason di populason di país interu. Nu ka sa ta fala di un munisípiu di 5 mil algen ô di 10 mil algen, nau, Alex. Nu sa ta fala di nu sa ta fala di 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 maior sidadi di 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 país i kapital di país, undi ten más trabadju, undi ten más responsabilidadi, undi ten undi ten más preson pa bu trabadja, undi pratikamenti, Alex, ti ora ki bu rispira, ta da na vista di povu ma bu rispira. Sim, tanbê lenbra ki Praia tanbê é kel konselhu ô sidadi ki ten más kriminalidadi. Lenbra ku. Alex, ki ten tudu más txeu i tanbê non sô, Alex, undi ta rizidi pratikamenti i irmons di Kabu Verdi interu, di tudu otus ilhas. I é o ki nu ben djobe, pur izénplu, Praia, oji en dia, Praia, Ilha di Santiagu é un Kabu Verdi. Pamodi Deus sabe, el é ki, el é ki tudu kuzas pratikamenti sta sentralizadu, nton, purtantu, bu ten, bu ten kabu, bu ten kabuverdianus, irmons ki ta ben di Sonsenti, di Brava, di Maio, di Bovista, di San Nicolau, di Sal, ki ta ben trabadja, otus mesmu ki ta sai i pa ben djobe un vida midjor. I, i, e, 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 obviamenti ki, ki, ki é pa sidadi di Praia ki, ki es ten ki ta ben. Ayuk, ami nhas djent sai di mai pa N ba studa na Praia pamodi ka tinha skola na kel tempu. É ka di gosi no, é desdi pasadu, é storial. Exatamente. Agora, kuzê ki N kis fla-u li sini, modi ki bu sa ta odja es kandidatura dentru di PAICV ku kes 4 kandidatu, ma normalmenti algen ta foka so na kes 2 kandidatu ki sta mas mas ku mas influensia di algen, Mo ki bu ta odja es kandidatura dentru di PAICV? Alex, ami i pa N ser sinseru i N ta atxa ma ma mesmu kes 2 kandidatu ki ki ten mas chansi o na nha manera di odja ki ki podi lidera partidu e e sen duvida e Francisco Carvalho i nha primeru opson i dipôs Nuías Silva e nha segunda opson, ku tudu rispeitu. E dos bon kandidatu e dos bon prizidenti di Kamara, dos bon pulítiku ku un vizon diferenti pa Kabu Verdi. Mas, Alex, na tudu isu, e N ta atxa ma más inpurtanti inda é kueson di paicv pa pripara legislativas pa 2026. E, purtantu, pa es kueson e pasa i i tipu pa union en volta di un uniku kandidatura. I kuzê ki N ta fla-u, Alex? Na pasadu tive kel tive kes emisárius dentu di PAICV na undi es ka dexa i es ka dexa kandidatus di o mesmu partidu ba. I, i asi tipu i kandidata ku kunpanheru. Es faze un iskolha dentu di partidu. I senpri foi asin. Sa ntende? Foi asin. Foi asin ki, ki prizidenti di PSV foi iskolhidu. Ku iseson di Rui Semedo, ki sima Dias bu staba ta fla, prontu, ka tivi konkurensia i e toma lideransa di partidu. Mas, Alex, o ki nu ten un, un, un prizidenti di Kamara, un omi ki povu dja odja, ki Kabu Verdi interu dja odja, ma tene un otu mentalidadi di transforma, di transforma Kabu Verdi, di faze pa Kabu Verdi i povu dja abrasa, pamodi povu dja kunfia. I ati mi na nha kazu, pa N ser sinseru, Alex, i senpri N sigi pulitika di pertu, mas nunka N ka kunfia. Pamodi i pratikamenti nu tivi, pur izemplu, PICV ta entra, ta sai, MPD ta entra, mas mesmu stória. Sa ntende? Mesmu mentalidadi, mesmu kaminhu. Un ta faze más di ki kel otu lijeramenti o ki nu poi na balansa. Mas oji en dia nau. Oji en dia nu tene un omi ki dja ganha konfiansa di povu, ki dja mostra ma e kre trabadja, sa ntende, ku prujetu mesmu susial pa kabuverdianu interu, non so dentu di país i na diáspura. Nton, purtantu, i kes emisárius di PAICV li, é ka, kel é ka mumentu pa es ben finji, nau, ma es dexa di izisti. Pamodi, até i kel-li foi oji di nha konhisimentu, na un postu ki Francisco Carvalho faze, bu ntende? Undi tive intervensons pratikamenti di, di diputadus di, di, di tudu kabuverdianu ki sta, ki sta alerta interu, undi Janira faze si, Ofra Almada faze se intervenson, undi N odja Cristina Fontes fala, Bu ntende tanbe faze se se kumentáriu, mas é pa pamodi ki di repenti, bu ntende, i kes emisárius li dexa di ser dexa di di ta inkontra pa ten un iskolha undi nu ka ten ki ta ben ten, bu ntende, konpitison entri entri figuras di omesmu partidu, undi ki bu ten ki ta faze un iskolha baziadu na trabadju ki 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 Francisco ten stadu ta faze, ô Nuías ô otu kandidatu. Você entende? É kel-li ki é pergunta ki nu ten ki ta faze. Você tá odja? Mayuka, ten un kiston inpurtanti. PICV sai di un vitória sen xinta na méza pa es organiza PAICV sai retu pa kongrésu fin di mandatu di Rui Semedo sta na fin y ileison dia 30 di marsu. Y kel ki bu sa ta flaba di anti fazeda kel kel misionárius di dentu di PAICV, kuzê ki kontese é totalmenti diferenti ku kel era di gosi li ki é krusial. Ki país sta nun situason prekária, ki situason pobreza y mizéria sta. U ki nun mi sa ta odja ki djenti sa ta foka más na lideransa di paicv di ki Kabu Verdi. Purkê? Purki nu tene un ileison ta batenu na porta li, un ileison duru, é un disizon muitu a sériu. Sima bu fla, Francisco Francisco Carvalho dja faze txeu trabadju e tene interesi. Agora, kuzê ki N sa ta faze-u pergunta é ki bu ta atxaba ki na PAICV, dispôs di ki es ganha kel 15 kanbra, es devia, en vês, kel é nha opinion, pergunta ki N sa faze-u gó, bu ta atxaba ki es debeba partiba diretu pa Kongrésu logu a sigir? Alex, Alex, ami kuza ki N ta atxa ma na kel mumentu li PSV ten ki xinta i analiza i ka ten ki ben tene i Neuias i Francisco i Francisco Pereira i, i Skapa kel otu kel otu ten ki tomadu un disizon E koretu, e kel disizon, Alex, é ka nada más, nada ménus ki Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, Alex, é kel kandidatu ki nu, ki ti nu ten serteza ma ta dirota, ma ta dirota Ulisses Correia e MPD. E dipôs, Alex, Francisco Carvalho dja e ten se ideologia é un paicv totalmenti diferenti. Tipu, ten ki torna fazedu más un refleson dentu di partidu. Sa ntende? I medu, Alex, ki bu sa ta odja di txeu i i figuras di psv, ex-ministrus i diputadus, é pamodi ku Neuias Silva, Alex, es ten un sertu relasons di pasadu, di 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 tenpu di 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 asenbleia. Nton, purtantu, es, es, es tene kel speransa ma apoiandu Nuías Silva i Nuías Silva ganha primeru ministru di Kabu Verdi, es ta torna entra na kel sirklu di kel grupinhu di ponta mesa di paicv di klasi elitis. Sa ntende? Ki, ki é totalmenti diferenti di ideolojia di Francisco i planu di Francisco ki organiza paicv. Sa ntende? Undi es mes pode faze parti, má ka tudu, prinsipalmenti kes ki dizerta partidu, ki trai Janira na kandidatura kóntra Ulisses. Sa ntende? Pamodi kes infiltradoris ki staba la, ki na mumentu nega apoia Janira, pamodi prontu, es atxa tipu ma es ki ten ki ta manda. Pamodi es ten ki ntende ma Kabu Verdi é ka kes país di Afrika ki lider ta xinta na tronu pa 30, 40 anu ti ki more, ti ki perde noson di pulitika ou dizenvolvimentu di país. Ali nu sa ta fala di Kabu Verdi. Komu é pusivel Janira é un di kes serebru mas inpurtanti, mas ifikas ku midjor ideia ki nu ten na Kabu Verdi ta kandidata 2 bes ku Ulisses ka ta konsigi ganhal. Epa, kel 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 é uma tristeza mesmu pa povu kabuverdianu. Kel é un tristeza, Alex. Ami kel é un di kes kuzas ki tina ta magoa-m. Mas nu dexa pa la. E so kuze ki ta kontise? Nton Francisco, Alex, ganhandu e lider di paicv é klaramenti futuru primeru-ministru di Kabu Verdi. I, i munti di kes i di kes diputadus li, militantis di paicv, dja es ta fika fora di kel grupu. Pamodi Francisco ta ben ku un novu vizon, un novu timi, undi es es ka ta inkuadra. Pamodi sa otus tanbe i militantis, sa otus diputadus i sa, sa otus i, i, i pesoas di paicv ku un otu vizon midjor pa Kabu, midjor pa Kabu Verdi. Pamodi a es dja es dadu ses oportunidadi. Kel ki es ten pa es faze, Alex, dja es ka faze, dja ka da. Es toma izénplu na Pedro Pires, un di nos grandi líder di nason, un di kes kabuverdianus ki ta fika na stória kómu ministru, kómu prizidenti, kómu militanti, kómu kabuverdianu ki faze tudu ki ten pa e faze. El fla si, gósi é óra di ntrega país pa otu da kontinuason. É kel-li ki é prubléma. Es ten ki fika di ladu, es ten ki ntrega, es ten ki ntrega i, i, i novu jerason i, i, i puderis, bu ntende? Ki é pa nu pode dizenvolve Kabu Verdi, pamodi di ses dja ka da i dja nu odja ma ka ten más nada pa da. I, i sima nu sa ta odja na u ki bu papia, é ki dentru di paicv i sa un, sa dos ladu. Paicv tene dos ladu na meiu. Ou 4. Ou 4, não, só bom, só bom. Kuza sta baralhado. Lado, 4 não. Kes dos, kes outros dos também para aquele outro lado. Kuzê ki ta kontise? E o contrato aqui. E PICV, e nesse situação de que está, bu ta atxa ki PICV ta sai a ganhar? Na kel situason ki es sta li, Alex, kel situason di paicv li é uma tristeza, pamodi i pa ladu di txeu i i i dirijentis di di paicv sa ta mostra ganansia di puder, sa ta mostra ma ses prioridadi ma realmenti é ka Kabu Verdi, é ka povu, é é ses é ses ajenda. Yeah. Mas. E, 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 Alex, e nu sta, e nu sta num momento crucial de Cabo Verde, pamodi anos dja nu odja, Alex, e dja nu odja tudo, e dos mandato de, de, de MPD, e ma, ma país ma retrocessa. Ma retrocessa, Alex. Cabo Verde, Alex, ta ben completa 50 anos de independência. Cabo Verde, nesse momento li, é pa staba muito mais desenvolvido e na txeu diferentes setores. Ah, ah, Yuka, agora go, sima nu sa ta odja kes, kes i porque PSV dja ratxa, mo ki sa ta ratxa na meiu. I un kre mudansa, kel otu kre fika, pa PSV fika sima sta. Agora, es ka sa ta persebe ki kel paicv di pasadu é ka paicv di gosi, purki surji un lider ki traze tudu algen pa paicv. I ki povu kre. I ki povu kre. I ki povu kre. Alex, paicv i sta divididu e di ladu di raposas velhas pamodi mi N tene uns dadus li ki ki N pode fala del en relason a Francisco Carvalho. Pode Undi N ta fala. aproveita mas un bes li N ta dexa sabe ben klaru ma mi é apoianti di Francisco Carvalho pamodi N ta konpatua ku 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 se pulitika, ku txeu kuzas ki el ta fala i ku txeu kuzas ki dja faze i inda ki el sta pa el faze. Alex. Ka nu ba lonji, Alex. Eli, kel é notas ki N toma. Alex, Fran, eli, númeru 1, Francisco Carvalho, Francisco é prizidenti, sa ntende, ki ki ganha autarkias, sa ntende, ku vi, ku más di 25 mil di votus, rikórdi na Kabu Verdi interu, Alex. Na Santiagu, imajina, bu ta faze konta di tudu prizidentis di kamaras di pasadu, sa ntende, nunka ka tive más di ki 25 mil votus pa un prizidenti di kamara. I non so, Alex, kel-li é votus ki inda ta da pa ganha txeu otus kamaras, otus munisípiu, ok? Dentu di Kabu Verdi, ki é más pikinoti. Yeah. Sa ntende? I, Alex, Francisco e Francisco Carvalho, Alex. E mas un bes e tene apoio na kel momento li di kes di kes dos maior rijion politika di Santiago, rijion Norte ku apoio publiko di presidente e diputada da nason Carla Carvalho. Ba ta obi. E di Santiago Sul, presidente e diputado Carlos Calicas. Francisco, inda tudu na Santiago ten apoiu di presidenti di Câmara Municipal di Santa Catarina. Kel-li tudu é publikamenti, Alex. Armindo Freitas, ex-diputadu. Tarrafal, Câmara Municipal di Tarrafal. Maica, São Domingos, Isaías Varela. Ribeira Grande, Santiago, Nelson Moreira. Diputadus da Nason, Carla Lima, Janira Hoffer Almada, Carlos Rodrigues, João do Carmo, Hipólito de Saniclau, Rosa Rocha. Alé, purtantu, sta diklaradu ki 10 Presidente diputadus Câmara da di Nason. Mai, Presidente Câmara di Mai faze oji. Exatamente, uns, Ali. uns, uns horas atrás. Exatamente. E inda, e, Alex, inda ta ben parse más, e não, inda ta ben parse más, inda ten kes otu apoios. Você entende que é ka di nos conhecimento inda, que é pessoas que inda ka kre da, ka kre da cara, que sa ta spera pa odja kuzas mo ki ta desenrola, pes, pes, pes toma ses decisão. Alex, sa más di ki klaru, sima N fla-u na inísiu di diretu. Você entende? Ko klaru, Ka meste kanderu, Alex. Inda ten Son Visenti, Alex. Ten apoius di Son Visenti di Kumison Pulítika Rijional undi mandatáriu é patxa ex-kandidatu di di PICV na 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 autarkias na na Son Visenti ki perde ku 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 Juste, tá? Sa ntende? Federason das Mulheres, Alex, i i i organizason di jovens, Alex. Purtantu, es so nu kontabiliza. Ma Es so nu kontabiliza, Alex. Ma também e militantes di Europa tudo só ku Francisco. Exatamente, Alex. Alex, inda ten deputados di Fogo também ki N ten ki ta mencionau li. Luís Pires ku uh, ku Joanilda, que é di kes dos grandes figuras na Ilha do Fogo, ku txeu poder. Sem fala na diáspora, Alex, undi Francisco Carvalho, undi Francisco Carvalho, Você entende? E na administração de José Maria Neves, presta serviço lá. Francisco, Alex, na, na, na mandatário de, de José Maria Neves, na Europa, Francisco Carvalho tinha grandes laços na, e, e, na, na Europa. Era diretor-geral das comunidades. E na Francisco, na Universidade Nova de Lisboa, Alex Évora, para acrescentar ali, eu fui investigador na área de imigrações com artigos científicos e, e publicados. Nton, purtantu, Alex, kel, kel tipu kel kuza, oh, Francisco é ka konpitenti, Francisco ka ten perkursu, i Francisco ka ten kel-la, é tudu un grandi falta di rispetu di opozison i pretendentis. Sima, i, i, i ten un koiza muitu forti ki kel-la bu sa ta papia di dentru di PAICV. Agora, go, kel go ki é ka militanti go é modi? Ke povu. Alex, Alex, kel é pratikamenti maioria di Kabu Verdi. É kel-li ki N sa fla-u. Sen, sen fla di Santiagu, di Son Visenti, di, di, di Maio, di Bovista. Alex, Alex, povu kabuverdianu i kabuverdianus, pulítikus di Kabu Verdi, prinsipalmenti kes di jerasons pasada, i es ten ki ntende ma kel-li é otu tipu di kabuverdianus ki dja labanta. ki ku asesu a redi sosial, asesu a tilivizon, a jornais, a notísias, a voz di povu i a otus i pesoas ki ta pasa es informasons, povu sta más ben idukadu na matéria, povu sta más interesadu na pulítika di Kabu Verdi i dizenvolvimentu di país. Alex, si dja parse un ómi ki povu sa ta kridita na el, Un ómi ki dja mostra ma el krê faze sima Marius i sima sima Rui Semedo na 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 ilesons autárkis, abri bóka fla própi ku se bóka ma Francisco é úniku ómi ki guverna Praia ku amor. El sta la. Abo ten kel vídiu. Francisco Alex é úniku ómi na kel mumentu li ki pode governa Kabu Verdi ku amor i non otu rumu. Pamodi dja N fla Alex, N ta torna ripiti li, ku tudu ruspetu pa Nuías Silva, un grandi pulítiku i N ta dizeja-l boa sorti na se karera ki inda ta ben dizinpenha i funsons super inpurtanti dentu Kabu Verdi pamodi el ten kualidadi. Mas i ku Nuías Alex nu ta torna Volta a kel aí paicv, kes ligasons ke ten ku paicv antigu, undi e ta atxa ma e ten ki rikonpensa i N ka kre mensiona ses nomis, ma yo sabe es é kenha i sa ntende, ta torna ben entra i nada ka ta ba pa frenti. Algen sertu pa guverna Kabu Verdi na kel mumentu li, sima sa ta fladu, mumentu é agora, mumentu é gosi Alex, ka ten ki spera pa mas tardi, kel li é un oportunidadi úniku ki kabuverdianus dja atxa i mi N ta apela tudu militantis di paicv, nhos odja la konsientimenti i nhos vota Francisco Carvalho. Pamo el ki omi sertu pa Kabu Verdi nes izatu mumentu. É kela ki Kabu Verdi mesti, un Kabu Verdi ku pulitika susial, un Kabu Verdi ku pulitika pa povu, sima nu odja ku un orsamentu muitu frakisimu, ku munti xantajens i vingansas di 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 mpd i opozison, Francisco mesmu asin konsigi konstrui kaza banhus pa familia, konsigi po jovens na skola, konsigi paga i rimesas di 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 kriansas pa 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 atindi jardins, sa ntindi? Konsigi i pa familia ba fazi karta di kondisons i konsigi da asesu a skola. É kela ki é omi ki nu mesti. Si nu nu ta kumeti kel eru li, nu ta nu ten konsiensias gravisimus pa nu paga na Kabu Verdi. Nu ta retrosesa mas di 50 anu. Nhos pode ten serteza di kuzê ki N sta ta fla li. Yuka, es situason ki bu sa ta odja li di dentru di PAICV, nu sa ta odja tanben txeu algen ki é ka PAICV, ki é di Di MPD. N sta ta odja-s, Alex. Alex, N sta ta odja-s. Alex, ses primeru, ses primeru, i, i, mo ki N ta fla? Kes speransa ki es ten é pa, é, é tipu ma si Nuías Silva bai, ma es ten txansi na ganha. Pamó, es es ka kre Francisco, pamó Francisco dja dirota Ulisses dos bes na Câmara Municipal. E dirota Oscar, ki ka pensada ma ta saíba di la sen ninhun apoiu. Inda e ben dirota Korpu Rixu, ki dja nu sabia tanbe ma ka será ben nada. Sa ntende? Pamodi kel-la so segu ki ka odja. Du restu é fanatismu di ladu di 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 Korpu Rixu i se apoiantis. I nton, purtantu, Alex, mesmu sondajen na kel mumentu li, Alex, bu ta poi Francisco Carvalho kontra kalker pulítiku dentu di Kabu Verdi, Francisco Carvalho ta ganha-l. Sin, N kre faze kel referensia ki bu papia di praia di Rui Semedo fala. N ta poi kel un padasinhu so pa djentis pode Poi odja. kel vídiu, izatamenti. Purki é muitu inpurtanti pa nhos pode intende es. Purki amor ka ta kria prubléma, amor ta rezolve prubléma. Amor nu pode difini-l kómu konstruson di filisidadi kuletiva. Kuida afinal é jera rikéza, é jera filisidadi, é jera oportunidadis pa djuntu nu transforma. Um Cabo Verde para todos. Dezenvolvidu i na un país ki ta akolhe ben se fidju i na un país ki ta garanti tudu oportunidadis pa se fidju. Nton, djentis, Kuzê ki nu ki ami kuzê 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 ki ami intendi la sin la é ki na kel mumentu ki el sa ta falaba n odja Francisco i pa muda Cabo Verde pa transforma Cabo Verde amor pa ki algen ten kondisons di vida pa jeri felisidadi pa jeri keli tudu kela ta dimostra ki foi na abertura di kanpanha di Francisco Carvalho Pamodi Francisco Carvalho dimostra kela. Agora nu da um passo pa frenti li sini. E lembra ki inda nu sta na pré-kampanha. Abo kampanha inda ka kumesa. Ileison é la dia 30 di marsu. Yuka, kampanha inda ka nen simiadu. Pamodi anos nu sta na mês, oji é 31 di dizembru. Di jan, di janeru. Di janeru. 31 di janeru. Nu ten fevereiru interu, so nu ten 30, la 30 di marsu. I kuzê ki nu sa ta odja, kel é nha opinion. Kel ténpu li éra un ténpu di PAICV trabadjaba pa lijislativa, non pa sta ta retrosi, ta da tudu kel Un atrazu. kandidatura internu, izatamenti. I purki kuzê ki pa ten transformason na Kabu Verdi, ma kel-li é un é un kaminhada ki nu sta na el. I milhor forma ki ten é ganha maioria kualifikada. dos tersu di diputadu dentu di parlamentu. Asin bu ta pode ten puder di bu toma Ku disizon. maioria absoluta. Ya. Agora, ku es kanpanha li, es pre-kanpanha li ki nu sa ta odja, kuze, modi ki, pamodi N odja ki i I sa sa ta ten txeu atritus entri i algen ki ta apoia un ku algen ki ta apoia kel otu, sen nisisidadi, di omesmu partidu. I modi ki abo bu sa ta odja es pre-kanpanha li ta tirmina pa entra kanpanha, si nen kanpanha ka kumesa, algen sta na géra? Alex, i Alex, i mas un bes N ta N ta N ta N ta parti pa pa fla li i o mesmu kuza ki klaru Francisco ta fla, ki mesmu Niuias Silva ta fla, i pulitika Alex é ka gera, sa ntende? Es tudu dos i é kandidatus a prizidensia di di PAICV. Es é dos homens intelijenti, dos homens kompitentis i anos ki ten nos kandidatu ki nu ta suporta, nu ten un grandi trabadju pa nu faze. Nu ka pode ben fika ku, pur izénplu, ami ka ten ninhun mumentu na nha vida, Alex, pa N abri bóka pa N fla ma Neuias é inkonpitenti, pur izénplu. Para alén di N sabe ma e ka é, nen si el éra, pa kel rispetu ki N ten el kómu kandidatu, N ka ta, N ka ta falaba isu. Sa ntende? Prinsipalmenti di forma ki Nuias ta faze kanpanha i ku txeu klasi i, sa ntende, ku txeu karisma, sa ntende? Francisco Carvalho, nu ten ki ta rispeta kunpanheru. N sa ta odja ma, ma di, ma di ladu di Nuias i dja N lé kumentárius, dja N odja algen ki sa ta fla, Oh, ma pa, ma, ma pa vota na Nuias, ma pamodi Nuias ma é di fogu, ma, ma, ma nos é di fogu, ma nu ten ki vota na Nuias. Dja N odja algen ta fla, pa vota na na Nuias ma pamodi ma ma Txiku ma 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 inkonpitenti ma ma Txiku pa ba kuida di praia pa ba linpa lixu bu sa ntende dja N odja-s ta ben ku alguns pesoas ta ben ku kel tipu di baixaria la N odja dias na mas un post gaju ta txoma un dotor un adivogadu ki é dotoradu Bu sta ntende? Ta abri boka ta fla-l publikamenti pa e kala boka pamodi ma e ka ta ntende nada di pulitiku. Bu sta ta odja? N ka sta ta fla ma ma ka sta ofensa di ladu di Francisco, si sta N ka odja. Mas i N ta apela a tudu dos ladu, Alex, ki nu faze es kanpanha, bu sta ntende, i ku rispetu. Ki nu faze es kanpanha ku rispetu pamodi kel kanpanha li é ka pa dividi povu kabuverdianu, nen é ka pa dividi i paicv. I infilismenti nu tive nu tive dirijentis ki sta na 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 lideransa di paicv ki ka sabe faze ses trabadju. Sa ntende? Ke kes tal emisoris ki ki prontu ki di repentimenti dexa di parse ki sa ntende ki divia tinha un koeson na undi es divia sa ntende skodje un lider uniku, un lider ki povu kre. Un líder ki dja mostra ma el sta aptu, ma el tene kondisons, ma el sta dispunível, ma el ten amor a país pa trabadja, sa ntende, pa un Kabu Verdi para todos, non pa un sertus pesoas. Sa ntende? É li ki sta prubléma. Kel prubléma li ben la di lideransa di PAICV. Alex, atenta pidiu, faze-m kel favor li, i N sabe ma é vos di povu, bai na kel post di Francisco Carvalho ki el faze oji, undi el ta fala di kes emisoris, undi Janira Ofer Almada kumenta i i baxu di Cristina Fontes bu lê kuzê ki sta la. Pa tudu algen odja li na Voz di Povu li. Na, e Pa sta ten pa ten un noson kuzê ki nu sta fala del. no, sa, Bai la. Xa-m bai na el. Sin, lê povu explikason di Cristina Fontes dipôs bu lê risposta di Janira Ofer Almada. Favor. Não, porque Yuka, Yuka, é sento é um monte de comentário. Não, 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 lê só, lê, lê só aquele primeiro, aquele primeiro post de, de Cristina, depois vou ler de Janira. Para depois ouvir ali na voz do povo, vai ler voz do povo. O povo tem que saber. Pá, Gonçalo Joy, bata papia, mas nem tentar te jogar. Exatamente, assim para o povo estar dentro do contexto de dizer que você está passa. Alex, que ele é um desculpa fraco de, de, de Cristina Fontes. Tanbê Janira dja fla-l, até es sujeri Janira ke no, pa si pode txoma-l i pa es fala, Janira fla si, no, N ta prifiri ki bu risponde li na kel post li, undi tudu i kabuverdianu sa ta odja, pa ten más transparênsia di bu di kuzê ki bu sa ki bu tene pa bu fla. Janira excelente mesmo. Janira, I love you. N ka ten palavras pa N pa N pa N deskreve-u. Abo é mesmu pilota. Mudjer ki Kabu Verdi meste. E é Salicine. E Maria Cristina Fontes Lima, Caro Francisco Carvalho, camarada, essa questão poderia ter sido colocada diretamente aos emissários de Francisco Carvalho, fala aqui. E tenho sempre que posso falando com o Francisco Carvalho, como falamos desde há muito tempo e mantivemos até há pouco há, há pouco troca até há pouco troca, mal assim se acusado, troca de mensagens regulares, tendo-lhe e eu dito sempre o que entendo, ouvido deles as informações, concordando em muitas coisas e não concordando noutras. Eu fui uma da, das emissárias de 2021 e em especial junto dele e do Zé Black, Zé Black nunca sei quem é, e agradeço a Zé Black é um, é, é um de kes emissários, na altura. Receptividade e abertura que tiveram para acompanhar o raciocínio de então, em que saímos de uma situação de graves dificuldades de relacionamento interno e, tra e tratava-se de federar o partido e torná-lo uma alternativa mais forte na arena política, o que manifestamente se conseguiu com Rui Semedo. Mas aquele monte de coisa que escreve, também lê um monte de coisas. Gosto Exatamente, mas lê aquela resposta de janeiro, Alex. Só logo lá, você baixo. Não, que esta diz. Não, janeiro, janeiro, janeiro a fazer pergunta, está lá. Não, aquele... todos. Pergunta, Bom, pessoal, nós vai na página de Francisco Carvalho, só um post lá que Francisco fazia hoje, que ele anda considerando post de ah. Praticamente Francisco está a falar onde que aqueles emissários ali de passado, você entende? Fazer uma escolha, a presidência de partido sem candidatura dentro de partido. Para modo que de repente, você entende? E eles deixam de existir, eles deixam de ser, eles deixam de ser ativo. A Jangatir Janira. Cara Maria Cristina Fontes Lima, talvez pudesse desenvolver mais essa questão de graves dificuldades de relacionamento interno que alegas, sobretudo localizando no tempo o seu início. Isso seria de todo conveniente, de modo a se poder falar sobre a questão com a profundidade necessária, por uma questão de transparência. Não, por uma questão de lisura e de justiça para que não seja sempre os mesmos a partilhar, a partilhar os seus pensamentos. Enquanto, enquanto outros têm o dever de ficar calado em nome da tão propalada prevenção do partido. Kuzê ki krê fla li simi? E konflitu ki Janira responde-l ki senpri é es ki tinha opinion des papia, des disidi i kel otu ninhun ka pode papia. I ora ki ta tinha alguns diverjênsia es ki ta disidi, es ten soluson. Nton Janira ka kel testu di Francisco i kel ki Janira responde li é relasionadu kela. Kuzê ki ta kontese, Yuka? É ki na PAICV, é ka na PAICV, é na Kabuverdianus. Es ka sa ta seta ki é nova era. É kel kuza ki N fla-u, Alex. Es ta atxa ma es ki debe manda ti es fika na muleta. Ka pode. Es toma izénplu na Pedro Pires. I, i, i kuzê ki ta kontese? Ka nu fika la, nu foka li na Francisco, na nos kandidatu, dipôs nu ta fika kel tema la, kel é más é prubléma ki ta ben konta. Kuzê ki no nu sa, kuzê ki ami N sa ta kustionaba, N ta ben faze un vídeo del dispôs. Kel kongrésu di PAICV li ki ben fazedu, purki sen, sen, sin ki tirmina i autarkia ki PAICV ganha kel 15 kambra, parse Nuias Silva ta, ta faze un kumunikadu. Un kumunikadu di repenti. Di repenti, logu ja dipoi. Sin. Sen. Anunsia se kandidatura, izatu. Xa N tirmina so pa bo ntende. Sen papiadu ku kumitiva di paicv interu pa kumunika kes prizidentis di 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 ki ganha ileison i tanben kes tudu grandis dirijentis di paicv, purki abo ka pode ba ser un visi-prizidenti au mesmu tenpu abo é porta-vos i bu ta ba fla ki si Rui Semedo ka ta da kontinuidadi, kel é un oportunismu ki parse la sina. É a partir di kel-la ki ben sai tudu es prubléma li. Sabe? Porque N ta fla pamodi ten algen ki N ta papia ku el ki é más pur dentru di koza. Kuzê ki ta kontese? PAICV, dispôs di kel vitória li, PAICV deveria paraba, ponderaba, xintaba tudu prizidenti ô tudu kes emisárius di PAICV pa es pode dibateba sobri vitória, sobri situason, faze un sondajen, es konporta grini i di manera mo un kriansa, sen studu, sen análise, sen matemátika, sen statístika, sen nada. I koredu tudu pa ken ki ta konkore pa prizidenti, pamodi bu ten ki toma frenti. I bu ta skodje un banda, kel otu ta skodje kel otu banda. Má sô ki Francisco tinha un koisa, Francisco é povu ki krê. Ki krê. Sin. I, i, i dentru di PAICV, sima bu fla, kel ladu di, ladu di, di reflekson, ki antis, N ka krê ben poi prubléma, má N ten ki papia verdadi, N pode papia, ka? À vontade. Alex, Alex, ali é voz di povu. Ali nada ka pode fika na escuridão. Então é ka voz di povu. Ka sta na guerra. Nu ta lenbra ki Nuias éra visi-prizidenti di Janira. Agora, gentis, N sa ta bai fundu. Nuias é visi-prizidenti di Janira. I Janira bai ileison, perde. I kes grupu di riflekson ki ka staba di akordu ku Janira, fazedu kanpanha kóntra Janira. Nu ten ki ba tras pa nu ben. Agora, nu era visi-prizidenti. Nhos ba ta odja mo ki koiza ta forma. Nhos é tudu kel prubléma li mo ki ben. I Janira perde, entregadu karu, entrega kargu pa kuzê ki ta fazedu ku PAICV. Ken ki ta toma PAICV? Xintadu na méza, papiadu, rizolvedu, ka ten kandidatu. Rui Semedo, papiadu ku Francisco, papiadu ku kel otu, papiadu ku tudu kes ki kria baba. Tudu fika paradu, dispos Nuia mantém visi prizidenti di Rui Semedo. Nhos ba ta odja. I gosi li Nuia sta ben parse diantis. Ami N ka sta konta mintira, N sta fala verdadi. Ku apoiu di Filu, ku apoiu di kes algen ki staba na riflekson. Alex, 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 kes nomi la. Ka N termina la sina bu ta ben parse. Ok, sin. No, mi nomi N ten ki, pa N ka pa nomi? No, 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 bu pode fla nomi sin, mas N sta fla, ami ka fala, ka fala. Fla nomi sin, klaru. Purke? Kuzê ki ta kontise? I Nuias ben surji ku apoiu di Júlio Correia, ki éra di ladu di kóntra Janir. Sin, izatamenti. Di Cristina Fontes, ki é di ladu di ki staba kóntra Janira. Ker dizer, el éra visi-prizidenti di Janira. Gósi li, kes algen ki éra kóntra Janira ki sa ta ben fika di se ladu pa apoia-l. El ta dexa un un suspeita li sin li ki lialdadi i onestidadi, fidelidadi, étika, moral i di un pulítiku li sin li ta fika en kauza. N ka sta fla pamodi Nuias é kela, ma el ta dexa labanta un dúvida li, será ki el staba ku Janira Ofre Lamada? Ya, devidu a ses ligasons. Sim, porque el tinha segredu, el era visi-prizidenti, el estaba na kampanha, el estaba tudu la, porque si Janira ganhaba Ulisses, el era un di kes ki podeba sirba, pamodi el é visi-prizidenti, el pode sirba ministru. Visi-ministru, ya, Sim, então exatamente. o que ki ta kontiseba, i kel-li dexa un prubléma dentru di PAICV, ki gosi li, ki nu sa ta odja, Yuka, é ki Francisco ka foi fabrikadu. Francisco ka kriadu dentru di PAICB. Francisco foi povu i trabadju ki e fazi i tudu imigranti ki odja ki nen ka ta vota ki sa pidi Francisco. E ka e ka José Maria Neves, e ka e ka Rui Semedo, e ka Júlio, e ka Janira, e ka ninguém não. Nos tudu mundu ki sa pidi. É un koisa diferenti. Kuzê ki ta kontisi? E ben dexa algen, e ben dexa algen, agora go tudu diskontroladu, pamodi kel kupla, sima bu fla na inísiu, é es ki deveba xintaba sin ki es ganhaba, sin ki tomaba 15 kanbra, en vez di xinta pa es dizenha, pa es arkiteta, pa strateja, pa sabe ki planu, ki ajenda, modi ki ta pa es pode PICV saíba gosi li la na altura, es é sai di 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 vitória pa divizon. Ulisses sai di dirota pa union. Ami kel-li N ka ta ntende, kel-li é un paradoksu. Agora, pode papia kuzê ku kre fla. Alex, na kel pontu ki undi ki N fla-u kes kes militantis di paicv, kes diputadus, ministrus ki di tenpu di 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 refleson ki staba ku ku Janira ki ki klaru komu es ta kre sta ku kel gara na puder pa senpri i es ka staba kontenti ku ku lideransa di Janira i komu prizidenti di paicv i kandidata di paicv i na legislativas a primeru ministru di di Cabo Verde. Sa ntende? Kes pessoas la ki sai pa kosta, ki nega apoia, ki fazi tipo ki sabota kandidatura di Janira Ofer Almada, Alex, ami nta atxa ma es ka ten lugar na partidu. Nta ser sinseru ku bo, nta atxa ma es ka ten lugar na partidu i seja la propi ken ganha, kes tipus di pessoas la é pessoas ki ten ki ten ki ta ser afastadu di partidu, es ba fazi ses vida pa otu ladu. Pamodi i dja más es é ka di konfiansa. Alex, ami si gosi di mi ku bo nos é di un kaza, bu dexa-m durmi, bu da-m ku pó, bu sta ntende? N ka móre, ami N sta torna ben kunfia na ben deta, ben fika ku bo dentu di un kaza, pa bu torna da-m ku pó pa mata-m? Abo ta faze-l, Alex? Ah, pa nada no mundu. Bu sta ntende? Alex, es dja, es dja, es dja é ka di konfiansa di partidu. N atxa mesmu ma kel-li é, é partidu ki ten ki riuni, ki ten ki ta afasta-s, fala ku es klaru, epa, oia, i, i mesmu pamo, pamo, N sa ta fla-u, Alex, ku New Year's, kel relasons ki es ten di pasadu, kel rispetu ki New Year's ten, pamo el é más jóven, i e parse la ku txeu, ku txeu, ku txeu kualidadis, i, i es abrasa-l. Es abrasa-l, pode torna ben, e xinti algun tipu si empatia i bai na kel kuza di amizadi, di rispetu, ben da-s algun kargu. Alex, kel-la é ta ritrosesa país, kel-la nu ka meste más, nu meste un novu paicv i lideradu pa novu ideias, pa novu ideolojias, pa novu ku novu mentalidadi, ki é kel pulítika pa povu, un Kabu Verdi pa povu, pamodi di kes lotu la, Alex, Dja nu sta na 50 anu di indipendênsia, dja nu odja ma nada ma ka sa ta da. Ma ka sa ta da nada, Alex. Ayuka, e, Entende? Nu, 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 nu sta na un ritmu di tataruga. Kabu Verdi, nu meste sta na ritmu di tibaron branku, ritmu rápidu. Pamodi, dja N intende, Alex, país ka ten rikursus mas, Alex. País dja dadu ajuda txeu, Alex. Cabo Verde é um país ki tudu mundu gosta del, ta djuda-l. É um país amigu, é um, é um país geograficamenti super ben lokalizadu, sa ntende? Nu, nu ten, nu ten, nu ten, nu ten um klima ki, ki, ki é invejadu pa mundu interu. Poxa, nu ten nos praia di mar, nu ten nos kultura, nu ten nos, nu ten nos morabeza, nu ten anos, nos povu, spadjadu pa tudu diáspora, ki ta rispetadu, ku kualidadi, ku kondisons di invisti na país. Bu ta odja Francisco duranti na Câmara Municipal, E vizita diáspora más ki primeru ministru, más ki prizidenti, más ki es tudu djuntadu, mesmu más ki diputadus di diáspora ki ta sta dentu diáspora, anu entra anu sai, ka ta faze un enkontru ku kumunidadi, prinsipalmenti li na Estados Unidos. Dexa di brinkadera, Alex. Gosi é ka ora di ben fika na kuza di fanatismu, nen na kuza di ilha, nen di fogu ku Santiagu, ku Son Visenti, ku Paraná txeu nau. Gosi é ora, é gosi ki é ora sertu di povu djunta i leba Kabu Verdi pa pa frenti ku omi sertu, ku omi ki podi faze, ki podi dizenvolve Kabu Verdi. É kili ki é nos ultimu speransa, ki é nos uniku speransa na kel mumentu li. Nton, purtantu, nu da un oportunidadi, ka nu ben fika na kel jogu di un sai, kel otu entra, o mesmu stória. É gosi, kabuverdianus! Nu abri odju, nu korda! Nu poi Kabu Verdi en primeru lugar. Pamodi kes pulítikus la, ses prioridadi é ka Kabu Verdi, é ses ajenda pisual. Eli, Sta tudu ditu li na Voz di Povu. Eli, Ayuka, bu ten 1000% di razon. Purke si Francisco, kel-li go ta bai pa PAICV, si Francisco ka podu prizidenti di PAICV, si e ka votadu ki e ka podu prizidenti, PAICV. Maioria di algen sa ben da PAICV kosta e feio e raiba. Exatamente. Pamodi? Alex, eu, Alex, até ki é un kuza xatu pa fla, ku tudu rispetu pa, pa, pa otus kandidatus, mas anos dja nu konxe nos povu. É ka, é ka, é ka pa es pensa ma pamodi ma, ma MPD ma sta frakasadu, ma kalker kandidatu ki bu panha, bu pai la kontra dizeju di povu, ma ta bai, ma ta ganha Ulisses. Nau, isu é mintira, é grandi mintira. Gosi li é ka mumentu di ben brinka, nen di ben brinka ku un oportunidadi ki sta klaru, ki é dizeju di povu. Povu sta ku Francisco Carvalho. Nton, purtantu, é kel-la ki é kandidatu ki nu ten ki leba urna kontra mpd. Sinplis. I e txiga ganha. I e txiga ganha, Alex. Diskulpa nha arogánsia, ô si N sta na, ô si N sta, si N sta tantu konfianti, ô kuzê ki nhos ta diskulpa-m. E txiga ganha. E txiga ganha. Ô é dizeju di povu. Eliuca, PAICV é ka dodu da povu Costa. É kel-li ki é kiston. Vontadi di povu sta asima di un kerker Di país. Ason. Kel-li ki é dimokrasia. Dimokrasia é povu. Agora, u ki ami N sa ta repara é ki kes un grupinhu di PAICV, es kre torna PAICV kontra povu. Ami é kel-la ki N sa ntende. Purkê? Purki povu, nos dja nu odja un líder ki ta transforma futura jerason. Ano nu ka sa ta pensa, pamodi ano, dixan fla-u sinseramenti, Povu sta ku fomi, povu sta duenti, povu sta frustradu, povu imigranti ku kondisons ka ta konsigi faze nada na Kabu Verdi. Ker dizer, nton é so prublema, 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 prublema. I ora ki txiga dentu di parlamentu, diputadus, jenti, N ka kre bai fundu pamodi pa skapa bo N ta poi gera, ma N ten ki papia verdadi. Diputadus dentu di parlamentu ten ki dexa di diskuti 90 ku 2000. Francisco ta kaba ku kela. Nu nu ka pode apoia un diputadu pa sa ta ben briga PICB MPD. Povu dja odja na Francisco kel omen ki ta organiza, ki ta strutura PAICB. Porque PAICV, e djentis ka ta kre, ó ki N papia es ta graba go, ma N ten txeu informason, ka sin? PAICB sta distruturadu. É só kel un grupinhu. PAICV ka tene kel movimentu di mulheres di PAICV Sta kuazi na txon, ka ten kondisons. JPAI sta na txon. PICB tene problema estrutural la di dentu. Oia Cristina Fontes ki é un ministra ki foi ministra. Di Oja finanças, Júlio exato. Correia ki é ser ministro, vice-presidente di PAICV, secretário-geral. Oja, oja kes tudo kes algen, Filu ki é serba presidente, secretário, o, é, é só nu odja Nu odja kes kabesa di PICB, bu ta klaru pamodi sta un sta un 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 prublema gravi dentru di PICB. Alex, é ka un prubulema gravi, é ganansia di kontinua ta manda, é ganansia di manda, e sima N fla-u, é ajenda pesoal, é ka é ka ajenda pa pa povu nen pa país, sabendu ki bu ten na kel-li mumentu, sima bu kaba di fla, sima tanbe dja N fla li, Alex. Alex, é un mumentu super isensial. Odja, bu tene prubulema di transporti di avion, bu tene prubulema di transporti i, i internu, barkus pa ilhas pa sa ta dizenvolve nogósius, avions ki ka ten, ki imigrantis ta bai ta fika trankadu na ilha. Bu sta ntende? Bu tene prubulema di krimi, bu ten prubulema di evakuason na ilhas ki ka ten kondisons di saúdi, sima Brava ki, ki si da un kuza la dja ofronta, sima na San Nicolau, na Santo Antão Adias, gaju panha un asidenti, ten ki ta sai di Santo Antão na barku, na kel mar di brabu, pa ti ki txiga Sonsenti, txiga more, sima kel grávida na, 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 na Bovista, ki ten ki ta evakuadu pa praia, na barku di peska. Alex, pelo amor di Deus! Go, Alex, Alex, PAICV, dirijentis di PAICV, militantis, ka pode brinka ku kel mumentu li di grandi oportunidadi ki Deus dja da, ki dja parse. Pamodi ali é Kabu Verdi ki sta en kiston. É ka sertus individus, nos amigus, nos kunpadri, o, o, bu ntende, un sertus i pesoas ki kre fika si ku kel, ku kel pegadura na puder pa eternidadi. Nada é ka eternu. Kel ki nhos ten pa nhos oferese dja sta, dja ka da. Muitísimu obrigadu pa nhos lideransa, muitísimu obrigadu pa kel ki nhos faze pa Kabu Verdi, mas gosi é ora di novu rumu. Kabu Verdi ten ki toma otu rumu i mumentu é gosi li. E, e un koisa ki N ta da un apoiu pa koisa di Francisco. I algen na paicv sta ku medu pamodi es kre union. Agora nu para nu papia di sin. Gentis, tudu algen kre union, ti nhos obi di ti fidju dentu di kaza, mai ku pai kre union, mas ka ten union. Kel ki ka ta uni, bu ka pode uni u ki sta mariadu ku u ki sta dretu. Pamodi ta ben fika tudu na mariadu. Kuzê ki ten ki kontese na PAICV, ami N ka fla pa kóre kes ô pa ka kóre kes, má ami N sa ta odja ki si nu pô-s di ladu, é povu ki ta ben vota na lejislativa, é povu ki krê Francisco. Agora, prubléma internu di, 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 di kes pesoas ki sa pensa kuma es ta xinta pa es ba ser ministru, anos nu ka sta ku Francisco pa ninhun puzison. Povu ka sa pidi Francisco pa ba, pa el e ba ser, pa nos nu ba ser ministru, pa nos nu ba ser diputadu. Anos nu ka sa pidi kel-li. Gentis, anos nu sa ta pidi liberdadi, nos direitu. Nton, Kondisons pa tudu povu. PICV, militantis di PICV, nhos tene un bola di oru na mon skerda i na mon direita nhos tene un diamanti ki é Francisco. Porque povu di Cabo Verde sta ku Francisco i ami N ten serteza, nu ka tinha nen nisisidadi di nu staba li ta perde kel ténpu li, nu sta ta priparaba pa Exatamente. Alex, ami própi eu tenta akredita ma un aliansa di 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 Nuías, di Nuías Silva e ku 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 Francisco, sa ntende, dando ses ses kualidadis, ma é un aliansa bunitu pa pa Cabo pa PAICV e Cabo Verde. Pamodi e é dos kandidatus e sa ntende ki dja parse ki dja nu odja ma ma ten kualidadis pa trabadja. Sa ntende? Yeah. E É só ki partidu, abo, abo mesmu ki bu ka ser primeru ministru di país, Alex, ten txeu kargu inpurtanti ki bu pode dizinpenha dentu di, di partidu ki é krusial pa Kabu Verdi. Pur izénplu, ministru di finansas, bu sa ntende, Alex? Ki é super inpurtanti, ki é papel ki Olavo Correia ta dizinpenha. Bu sa ntende, Alex? Yes. Bu sa ntende? Imajina, Alex, abo pratikamenti un pode fika ministru, kel otu visi, visi primeru ministru, bu sa ntende? Pode ten kel kargu la, trabadja djuntu, pamodi es é dos algen ki pode leba Kabu Verdi pa, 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 pa frenti, bu sa ntende? Ma es ten ki trabadja djuntu. Mas, mas un bes, Alex, tudu kulpa ta ben di lideransa di, di, di PAICV ki sa ta izita na, na toma un disizon. ki, ki, ki divia, ki já di sima bu fla, ki logu dja dipôs di autarkis tinha ki ta tinha un konferênsia entri es, un enkontru pa riuni i skodje lideransa di partidu, bu ntende, i prósimu primeru ministru di, di, di Kabu Verdi, ki klaramenti ki é kel ki povu krê i sen más, sen ménus, i Francisco Carvalho. Un kuza sinplis. Agora, kuzê ki N ta fla li sin i go, nu ta ben toma un disizon pa nu sta kuazi na fin di live. Kuzê ki nu ta ben toma? Yuka, kuzê ki bu ta dexa pa kes apoiantis purki i ora ki i apoiantis di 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 Nuias i apoiantis di Francisco ta briga, e ta fragiliza es relacionamento dentro di PAICV. E kenha ki ta saí a ganhar é oposição. Sem dúvida. Oposição sta fora. Por enquanto ki MPD sta só ta prepara pa caminhar e es ben poi voo di viagem, gosi tudo kuza sta na notícia. Gosi sta ta faze tudo, dja, dja sta, Alex, MPD, MPD, MPD es aguenta undi ki es sta. Sim, mas kel gera, no, yo ka, nu ka tinha tempu di nu staba li, nu sa papiaba na otu kusa. No nu tene prublema di rasibi diportadu ki podi ba kontisi pa Kabu Verdi, nu tene prublema di, di, di nu Alex, ki podi ba kontisi no, ki sta ben kontisi, pamodi si bu odja na kel lista di, di diportason, sta ax 360 i kabuverdianu na kel lista, ki, ki sta, ki, ki prusesu di diportason dja staba dentu i já na administrason di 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 Obama i dipôs Biden, otus ki sa ta luta pa ki sa ta luta ses ses kazu i non só, i tanbê otus ki ten posibilidadi di ser diportadu ki entra li ilegalmenti ki pasa ses tenpu di fika na país ki po ki dentu di lei es e e e prontu pratikamenti es es viola lei di imigrason podi tanbê ser diportadu. Kel-la dja é ka kuza ki nu ten kontrolu del. Sim, sim, ma kuzê ki ta kontise é ki. Nes mumentu di konjuntura li, é pa kumisaba ta trasaba planu pa legislativa ki sa ta ben. Nu ka tinha tenpu, ben pirdeba tenpu ku kel kuza li. Alex, ka ten otu kuza ki N fla li N ka ilabora mutu nel. Alex, Francisco, Francisco é di kes poku pulítiku dentu Kabu Verdi ô úniku ki konsigi odja ma diáspora é krusial pa kalker dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Bu ta odja na Afornelos, na Purtugal, Alex, ten la un istenson di Kâmara Munisipal, bu sta ntende? Undi imigrantis pode paga un pasaji di 80 euro di Fransa ba Purtugal no mesmu dia, trata dukumentu, bu sta ntende? Na kel dipartamentu la ki ta faze, ki ta presta i ka tudu sirvisu di Kâmara Munisipal, klaru ki no, pamodi ten kes ki bu ten ki sta na país ô ki prokurador pode izerse pa bo la na Kabu Verdi, mas La na na Purtugal, Alex, bu pode bai di Holanda, bu pode bai, bu pode bai di, di, di Alemanha, bu Na pode bai di konboiu, Fransa, na bu konboiu, pode na. bai di konboiu, di otokaru. Alex, mesmu bu ta bai di Merka, ta fikau más en konta. Dja bo odja. Nton, Ta ntende? Kel, bu ta, bu ta klaru ma kel é omi ki sa ta pensa na diáspora. I é ka so kel, Alex, ten más kuzas inda, projetus pa faze. Ele. Ma, ma Alex, nu sta ta fala num presidenti di Câmara, kel-li dja devia ser dja, bu ta ntende, ideia dja di, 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 di governu, non di un presidenti di Câmara. Kel-li ki bu ta, Francisco ten projetus pa, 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 pa imigrantis. É pur isu ki bu ta odja duranti gover, i, mandatu di Francisco na Câmara Municipal, i, bu ta ntende, e pusta txeu na diáspora. Prinsipalmenti pamó bolu, pamó kel bolu di Câmara Municipal ki foi disviadu pa otus municípios, sabendu ki Câmara Municipal di Praia é câmara más grandi di país, es sufoka Francisco finanseramenti pa ka konsigi fazi trabadju, ku sabutajen, ku vingansa, ku pirsigison na tribunal, ta inventa kada ora un tipu di krimi, bu sta ntende? I, i ta akuza-l di, di gosta di géra, di kel-li, di kel-la, tudu pa tenta, bu sta ntende, tra-l foku di se trabadju, pa tenta ingana povu. Má más un bês, i mpd, povu i, i pulítikus di Kabu Verdi, di paicv i mpd, xa N dexa nhos li ku un mensajen, kel jerason di kabuverdianus li, é ka jerason ki nhos ta konsigi ingana ku, ku fasilidadi más, pamodi kel-li dja é kes jerason ki dja ba skóla. ki dja prende lé, ki dja prende skrebe, ki dja prende analiza sértus kuzas di Kabu Verdi. É ka, é ka kes jerason di, di kabuverdianus ki, ki ka tinha, ki ka tinha skóla. Oji ten skóla pa tudu rubera, tudu algen tene iPhone na mô, tene asésu a tudu kuzas i tudu algen dja, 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 dja realiza, dja realiza, dja, dja konsensualiza Bu sta ntende? Ma txeu di nhos, ma nhos sta na pulítika é pa nhos ajenda pisual, non pa Kabu Verdi, non pa povu kabuverdianu. É pur isu ki nu ka ten transporti pa stranjeru, sabendu ki nos é un povu imigranti, nu ten ki ta ba para la pa pa Fransa, pa i skala na Fransa, na Holanda, na Purtugal, ti na Grésia nu ten ki ta faze skala, bu sta ntende? Ka ten transporti i, i, i nasional internu, bu sta ntende, pa ilhas, bu ta atxa imigrantis ta bai, alvês ta, ta ba Fogu, ta fika la un simana, ka ta konsigi rigresa pa ben se trabadju na, na Merka ô na Purtugal ô na país undi el ta rizidi, bu sta ntende? Ka ten nada, Kabu Verdi sta di kabésa pa baxu, bu sta ntende? Si dja parse un ómi ki dja da povu konfiansa, ki é di konfiansa di povu, ki krê trabadja pa dizenvolvimentu di país, kuzê ki nu sta spera? É kuzê ki nu sta ta spera? E, e, ó Yuka, ma lembra ki Francisco também traze um proposta, que, que ele na live que é papia ali, que ali, que ali é homem que nunca pensado, nunca um político papia lá. Sistema que até deixa próprio, é antissistema. Francisco fla que ele é um de kes que também luta para cada imigrante vota na seu conselho. Nha gente, Alex, abo, Alex, kela, kela até um falal na, na, na live uns meses atrás. Alex, abo se bu tem investimento, por exemplo, na Somália. Abo, por exemplo, se bu tem investimento na, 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 na São Vicente, na Mindelo, já vai, já vou abrir, já vou abrir um hotel, bu tem um investimento lá. Mas bo, bu ta reside na Estados Unidos. Ou, ou já vai, já vou fazer um casa de, de quarto andar e E bu tene la, ta luga, ta kuza. Dja bu abri lojas, dja bu abri empresa di rent a car. Dja Alex, da trabadju, pamodi dja da dja da trabadju. trabadju, bu sta, bu sta, bu sta ta djuda na desenvol, bu sta ta kontribui pa desenvolvimentu di país. Alex, é, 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 é mesmu di konviniensia, bu sta ntende? Di, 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 di kes konselhu, bu sta ntende? Pa bo, ki sta ta invisti na konselhu, bu sta ntende? Pa bu ten bu vós. I bu vós é modi? Bu vós é através di votu. Bu sta ntende? Pamodi anos, Alex, nu ka pode fika fora di nada. Nada ki ten a ver ku votu dentu Kabu Verdi, nu ka pode fika fora, pamodi Kabu Verdi, Kabu Verdi, se numeru un speransa, se numeru un tudu kuza é imigrantis ki ta sai pa mundu fora, ta trabadja na stranjeru durantis anus, ta konsigi kel dinheru, senpri ku speransa na bai, na bai invisti na Kabu Verdi i na rigresa se país. I keli, keli ki é sonhu di maioria di tudu kabuverdianus. Keli é nha sonhu, ten serteza ma keli é bu sonhu. Ten kes ki ta ben ta fla, ami N sta ba Merka, N ka sta ba nunka mas. Mas ami nau. Alex, mi N nasi na Txada Santu Antoni, na, na, na Praia. N vivi la ti 17 anu, N imigra. Bu sta ntende? Mas N imigra, Alex, ku un objetivu di rigresa nha país. Bu sta ntende? Até ki, ki N bai uns anus atrás, N faze un investimentu la, mas dividu a txeu burokrasias, bu sta ntende? I pamodi ami é imigranti, es ten ki ta pensa, es pensa ma N sta riku, es ten ki ta kobra-m kel-li, ta kobra-m kel-la, pa N tra-m na pé, N bandona tudu kuza, N ben nha kaminhu. Mas N ka dizisti nau. Bu sta ntende? Pamodi N ten serteza ma ku un omi mo Francisco Carvalho na kumandu, ku un grandi pulítika pa imigrantis, pa da oportunidadis pa imigrantis invisti na Kabu Verdi, ma Kabu Verdi ta ten un ritmu di dizenvolvimentu mutu más asileradu. Ó Yuka, ten un koiza di Francisco ki é muitu inpurtanti. Francisco ka sta na sistema. Francisco nunka sta na parlamentu. Francisco nunka sta na ekipa di governu. Francisco é un algen ki ben e transforma Kanbra di Praia pa tudu praense. Bu ta atxa algen di tudu zona ta trabadja dentu praia. Kunbes era so kopu leti ki ta sta la, mi N bai praia, ami N ta staba dentu kes, ami N odja tudu kela. Era un, era un kanbra Kanbra di fidju di nho ku nha. Di padrinhajen. Sin, kuzê ki ta kontise, Francisco, ora ki, si bu repara, duranti, é primeru prizidenti di Kanbra ki faze más di 200 kaza di banhu na Kaza Koitadu. Na pontu ki guvernu ba kria-l konkurensia pa tenta toma-l Kanbra. I, i tanbe, Francisco poi água na kazas di algen ki kel-la é ka trabadju di Kanbra, Yuka. Aseta, asfalta ruas, kalseta ruas i Nau, kel di rua, kria kel-la é parkis, di Kanbra, kel-la é di renova Kanbra. kampus di, i, i spasu rekriativus, i monti kuza, Alex. I Kuzas é txeu. el, kuzê ki ta kontise é ki Francisco dja dizenvolve relasons ku exterior, ku kanbras i sa. Imajina, nhos imajina li, gentis, Francisco, primeru ministru di Kabu Verdi, gentis, el é géra kal des país ki sa ta ba mete avion, ki pamodi dja es odja un omi ki es ta kunfia, mesmu pa finansia. Un gaju ki enpresa dentru di Kabu Verdi, adega da-l 4 anbulansia. Alex, e, Alex, Alex, e atenson ki Francisco já ten txeu relações grandes ku, ku, uh, ku empresários na estrangeiro. Sim, e, e ele kuzê ki ta, kuzê ki ta kontise ku Francisco é ki Francisco ta traze konfiansa na empresário, na algen, na koitadu. Porque nome di Francisco, gentis, nunka izisti un algen na Kabu Verdi ki entra kurason di koitadu. Koitadu. Rui, Alex, Rui Simeiro fla ku se boka. Nton, kuzê ki N krê fla nhos li, gentis? Yuka, kual é un konselhu ki bu ta dexa, pamodi nu sta na fin di live, kual é konselhu ki bu ta dexa ô bu opinion sobri es kandidatura purki e é prisizu é prisizu toma kuidadu pamodi ne, nu sta na pré-kanpanha, nu ten más kuazi 2 mês. Flando. Sim, ya, Alex, e, ya, e, mo ki N ta fla, Alex, e sta tudu na inísiu, mas antis di, di, di N avansa li, mas un bes, N kre agradise-u pa, pa plataforma Voz di Povu. Gentis, nhos sigi Voz di Povu, nhos a divulga e vídius di Alex, kes grandis vídius li, vídius ku txeu, uh, ku txeu konteúdus inpurtanti. Mo kel di oji. Ki tu, ku, ki tudu kabuverdianu mes sabe si mo kel di oji li, ma mi N ta dexa pa es fla. Kel di Rita, no, kel di Rita ki nu faze, ma kel di Rita primeru. Exa, exatamente. E também N ta aproveita N ta, N ta, N ta parabeniza e Mister Évora pa se intervensões. N sta super orgulhoso di bo, mano. Bu toma un rumo ki, ki, ki hoje em dia N pode fla, ami é un di kes bu maior fã. Pamodi. I tudu bes ki N odja, N sa ta odja ma bu sa ta papia ku kontiúdus, ku fatus i ku kuzas grandi. I dipôs bu ka tene medu da bu opinion. Bu opinion é klaru, é públiku i kontinua si. Mas en termus di kandidatus i pesoas ki ta suporta kandidatus diferenti, kes 4 kandidatus a lideransa di partidu paicv, epa, nu intendi ma Sima mi ku Alex dja nu fla di nos, anhos tanbe nhos ten direitu di fla di nhos, pamodi li é dimokrasia. Nhos ten direitu di kria nhos plataforma, ki é ka Voz di Povu. I, bon, Voz di Povu é pa nos apoiantis di Francisco. Na kel mumentu li, Voz di Povu sta dispunivel Dexa so klaru. pa asuntus di Francisco Carvalho. É ka pamodi é antidimokrasia. Mas, i nhos kria di nhos tanbe, nhos ba papia. I, sa ntende? I nhos faze nhos kanpanha, ka meste insultu i ka meste géra. Anos, ami N ta kontinua ta faze di meu. É klaru ki Alex, dja nhos odja li, ta kontinua ta faze di sel. I sertamenti, antis di nu konklui i kes dos mês ki falta li, N ta torna ben li ku más fatus, ku más i ku más i verdadis sobri nos kandidatu, ómen du povu, ómen sertu pa lidera Kabu Verdi, Dotor Francisco Carvalho. Un boa noite a todos. Obrigado. Gente, gente, N kre fla nhos antis di N termina, pamodi N kre odja nhos i u ka ta pode odja. I algen manda un mensajen ta fla-m, Alex, povu sa ta pidi pa Francisco ben, ben fala ku povu. N kre obi nhos, ki nhos ki ta disidi, purki Francisco ten ki ben pa povu pamodi nu meste nu meste odja Francisco ta papia. Gentis, nhos ta pidi pa Francisco ben un live pa ben papia ku nhos? É ka ku mi no, ku nhos ki el ta ben papia. Si nhos ta pidi, nhos da dedu pa altura, N ta dexa-l li si nin ta ta tirmina. Kenha ki ta pidi da dedu pa altura, ok gentis? I gentis, kuzê ki N kre fla nhos un koza mutu inpurtanti é ki Algen ki ta apoia kel otu kandidatu, ka nhos foka nen na mi, nen na Yuka, nen na ningen ki sta faze kanpanha, sa ta subi dedu, ma nen nhos ba ta da dedu pa altura si nhos kre, ok? Jenti sa ta ta odja. I nton, kuzê ki N ta fla nhos, ka nhos ben foka na nos ki sta faze kanpanha pa Francisco. Nhos organiza Nhos trasa un planu, un ajenda, nhos kria nhos kanal, nhos faze di tudu, nhos ta ba faze nhos nhos kanpanha sen nhos ben briga ku algen na pájina di algen. Ami N ka ta ba pájina di ningen ki ta sta. Alex, na Merka republikanu ten se kanal di tilivizon i dimokratas tene ses. Sin. E kada, kada kenha ta leba se apoiantis la, ta bai ta fala. E, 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 si, es pode, sima bu fla, es kria ses plataforma, es ganha visualidadi, ou es kontrata algen pa faze diretu, e, e, e kela. Sim, porque Ka meste gera. Ka meste gera, ka meste insultu. Alex, ami N ka sta briga ku ningen. Ami simplesmenti, eu sei ma mi é un gaju, N ta fala nha sérebru, i kuzas ki N sta fla li é, é di fundu di nha kurason i nha apoiu, más un bês, ku tudu rispetu pa tudu kandidatus, é Francisco Carvalho, mas é, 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 é sinplismenti ku un objetivu na dizenvolve Kabu Verdi. Viva Francisco Carvalho, viva tudu kandidatus i viva Kabu Verdi! I é kel-li ki nu ten di fla nhos, ka nu ben briga i tanbê nu pensa un koza li, i nu tene 2026 ta ben. I nos nu ta kridita na Francisco, nos nu ta fika sienti, tudu algen di paicv, ke ke di paicv, gosi li é ora di nu finka mas pe na txon, di nu luta a sériu, pamodi si nu kre transformason, é ka so pa bu fika ta odja live nau, fazi post, konpartilha, da bu opinion, mostra, purki abo é inpurtanti, si nunka bu valorizadu, Francisco ta valorizou. Por isso ki N ta fla kada un di nhos ki sta li, muito obrigado pa es oportunidadi, ki Yuka ta ben más vez más pa frenti, ku Mais pa frenti, ku fé na Deus. E ta ben traze, e tanben nu ta ben faze tanben un koisa ki pa más algen ben pa live ki ta apoia Francisco. Pamodi li bu ta sta na bu kaza, li bu pode ti sta detadu na kama, nu ta setau na live. Si kre sta na hospital, ok gente? Ka ten problema, nton muito obrigado. Francisco Carvalho, um dedo pa altura, tudo pa Viva Francisco, viva Cabo Verde. Ok, aquele próprio, Francisco Carvalho, aquele. Tamo juntos. É de nós. Self love. Yeah. É Francisco, é Francisco, é Francisco, é Francisco, é Rumo à Francisco. vitória. Ok, A hora é gente. agora, Tchau, rumo à tchau, vitória. tchau, tchau. Thank you, thank you, Deus que nós. Tamo juntos, mano.